Yo, what's up channel YouTube? Ini dengan saya Muhammad Irsam. Di sini kita akan membuat video tentang sound effect yang selalu para YouTuber pakainya. Saya tidak akan banyak menampilkan sound effect. Tahu sound effectnya? Let's check it out. Oh, no, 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 no. Oke guys, itu tadi adalah efek yang selalu dipakai YouTuber. Jika kalian suka video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, jangan lupa juga ya channel YouTube aku di Muhammad Irsam dan Instagram aku ada di bawah.